Dışarıdan müdahale deyince ne olabilir? Veyahut da bir sabotaj ihtimali varsa ne olabilir? Bunları da detaylandırabiliyoruz. Birçok bu işin teknik bilgisine sahip olanlar bu işin nasıl olduğunu Hı açıklayacaklar. hı. Eğer hiç ummak istemiyorum, böyle bir ihtimali de düşünmek istemiyorum ama eğer dışarıdan bir müdahale olduysa şayet, işte o zaman niçin sorusunu da Peki. bulmamız lazım.